Andy Productions and Promotion ta presenta. Tempo di Adoracion. Un felis dia! Dios bendiciona bo ricamente y abundantemente riba e dia kinan. Con balanta, con e curpa ta awe. Mi ta spera cu e tremendo gloria di Dios por yega bo bida y asina ey por bendiciona bo. Nos ta den e programa Tempo di Adoracion. Ami ta Shermila de la Cruz y awe nos ta bay tin un tremendo programa. Un programa bendiciona, un programa yena di e gracia abundante di nos Señor. Y p'esey nos ta bay. Awe tin diferente kosnan hopi interesante den e programa. Nos ta bai tin nos alabansanan manera semper, nos ta bai tin un tremendo entrevista ku Pastora Monique Ford ku ta bai tin un tremendo palabra pa e hende muhénan. Riba e dia aki tambe mi ke invitá bo pa e momento di sklamashon, kaminda huntu nos ta bai sklama pa e enfermonan, pa e hendenan ku ta sinti nan malu, pa nan sa ku Dios su palabra T'ei pa sana nan, si nan kere i si bo tin fe, tur kos ta posibel, den e nòmber di Hesus. I p'esei awe mainta nos ke bendishoná bo. Nos ke bendishoná bo den diferente manera. Nos ke bendishoná bo manera mi a bisa den e kuminsamentu ku e kansion di Hillsong ku ta bisa Mighty to Save, ke men Hesus ta mighty, Hesus ta poderoso pa salba. Bo ta kere esei? Solamente entregando bo bida na djele, confesando y keriendo cu bo ta un pecador, admitiendo cu bo ta un pecador, pero entregando bo curason na dje, lo bo wordo salba. Jesus a bin pa salba, y esey nos ta bay declara a traves di e cancion aki di Hillsong, Jesus is mighty to save. But if you believe it, lift up a shout of praise. kontinuashon Tempu di Sklama na Dios. O Dios Tata Todopoderoso, nos ke invoká e nòmber di Hesus awe meinta meimei di nos, Dios. Nos ke bendishoná Bo i nos ke sklama, Dios, nos ke sklama duru, Dios, na Bo nòmber, Dios, riba e dia aki, Dios, i pidi Bo, Dios, i alsa, Dios, tur e enfermonan dilanti di Bo trono, Dios, tur esnan, Señor, ku ta sufriendo, esnan ku tin doló, Dios, esnan ku ta kebrantá, Dios, Esan ku Señor ta desabilitá, Dios. Riba e dia aki, Dios, nos ke klama na Bo nòmber, Señor. Nos ke invoká e nòmber di Hesus, Señor, ku e Bo Palabra, o Dios, ku ta duna nos un speransa, Señor, ku ta bisa ku pa medio, Señor, di e yaganan di Hesukristu, nos por deklará sanashon. Nos por deklará ku nos ta saná, Dios. I esei mi ke deklará, Dios, un unsion speshal den e nòmber di Hesus, Dios, riba Kada un hende ku ta sinti nan mes malu, nos ke reprendé, o Dios, tur kanser, Dios, riba e dia aki. Nos ke reprendé tur sida, Señor. Nos ke reprendé, o Dios, tur artritis, o Dios. Nos ke reprendé, o Dios, den nòmber di Hesus, Señor, tur migrania, Dios. Den e nòmber di Hesus, tur kentura, tur grip, Señor, tur kos, Señor, ku no ta bin di Bo trono, Dios. Nos ke reprendé nan den e nòmber di Hesus, Dios, tur enfermedat, o Dios, i nos ke deklará, Dios, den e nòmber di Hesus, Señor, ku nan tur tin ku bai i ku sanashon lo kai den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta deklará kurpanan restourá, o Dios, sélulanan restourá, wesonan restourá, nèrvionan restourá, adernan restourá, o Dios, den e nòmber di Hesus, Señor, nos ta deklará i duna Bo danki. Den nòmber di Hesus. Amèn. Nos a kaba di sklama na e Dios Todopoderoso. Nos a sklama duru awe pa e por hasi un milager den esnan ku ta enfermo. I awor aki nos ta bai selebrá e sanashon ku nos lo risibí, kual ta den e siguiente kansion ku Alexandra Burke ta bai presentá, ku ta bisa, Haleluya. Haleluya kier men celebrate Jesus, i nos ta bai selebrá Su Palabra ku ta bisa ku pa medio di Su yaganan nos ta saná. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Tempo di devoshon. Nos a yega den nos tempu di deboshon. Awe ta bai tin un tremendo versíkulo, manera semper, kual ta Juan kapítulo ocho nos ta bai lesa di versíkulo tres pa djesun. Juan kapítulo ocho versíkulo tres pa djesun, i e ta bisa di e manera aki, I e skriba i e fariseonan a trese un muhé ku a wòrdu hañá ta kometé adulterio, i ora nan a pon'é, nan a pon'é para meimei. Nan a bis'é, Maestro, e muhé aki a wòrdu hañá ta kometé adulterio. Awor den e Lei di Moises a ordená nos pa piedra muhénan asina. Anto kiko abo ta bisa? I nan a bisa esaki pa pon'é na prueba, pa nan por a haña un motibu pa akus'é. Ma Hesus a bùk abou i a skirbi ku su dede riba suela. Ma ora nan a keda puntr'é el a lanta para i a bisa nan, Esun di boso ku ta sin piká, lag'é ta esun ku ta tira e promé piedra riba djele. El a bùk abou atrobe i a skibi riba suela. I ora nan a tende esaki, nan a kuminsá sali un pa un, kuminsando ku esnan mas bieu. I Hesus su so a keda huntu ku e muhé pará meimei. Ora Hesus a lanta para, el a bis'é, Muhé, unda nan ta? Niun hende no a kondená bo? I el a bisa, Ni un, Señor. Hesus a bis'é, Ami tampoko no ta kondená bo. Bai, i di awor padilanti no peka mas. Wow! Ki tremendo Hesus ta! Di bèrdat su miserikordia ta yega nos bidanan. Si nos wak e muhé akinanan, nan a konden'é, nan a gar'ele den e momento di piká, i nan a bin kun'ele pa asina ei por a piedr'ele. Pero ora Hesus a bùk i el a skibi, i el a para bèk i el a bisa, Esun ku ta sin piká, tira e promé piedra. Einan manera m'a bisa un biaha, e Palabra di Dios ta manera un spil, un refleho di bo mes. Ku mayoria biaha ora bo les'ele, bo ta spanta i bo ta bisa, Kiko mi ta bezig kunele? I esaki tabata e situashon. Ora Hesus a konfrontá nan ku e palabra, Si abo ta sin piká, tira e promé piedra. Einan nan a kuminsá wak e refleho di nan mes i nan a kuminsá kòrda kosnan ku nan ta hasi ku tambe ta un piká den e bista di Señor. I esei Hesus ta bisa nos, Si bo ta sin piká i bo ke husga, tira e promé piedra. Pero tene bo kidou, paso wak bo mes promé ku bo kier wak e otro. Un kos ku tabata maravioso tambe, ora ku Hesus a bisa e señora, Nan yun no a kondená bo. Desde awe padilanti, bai i no peka mas. Ke men ora ku bo a peka, ku e grasia di Hesus yega bo bida, di e momento ei, risibí bo pordon, pero tambe kòrda esaki, bai i no peka mas. Den e nòmber di Hesus. Tempu di adorashon. Despues di un tremendo palabra ku Señor a papia ku nos awe, nos ta bai pa un super entrevista ku Pastora Monique Ford ku tin un tremendo palabra pa nos hende muhénan riba e dia aki. Tempu di adorashon. Nos ta sintá ku Pastora Monique Ford di Iglesia Perfecting Faith Ministries International. Ki tremendo e ta pa tin e pastora meimei ku nos ku lo siña nos algu nobo riba e dia aki. Pastora, bon bini! Ta un honor di tin pastora meimei di nos awe den tempu di orashon. Televidentenan nos por pasa di bia ku nos promé pregunta. Pastora, kiko e Palabra di Dios ta bisa dus e manera ku un hende muhé mester bisti komo hende muhé? First of all, greetings to everyone that is watching. Um, where the question is concerned, if we look at 1 Timothy chapter 2, verse 9, the Word of God says that women should adorn themselves in modest apparel. So we need to wear things that glorify God, decent clothing, things that not like the world is dressing, but we need to make a difference wherever we go. Whether we're on the job, whether we're on the road, in church, we as ladies, starting from the little ones, starting from the children, starting from the youths, going on to being a teenager, young ladies, we need to dress appropriately, properly. We need to dress a way that when men look at us, they're not lusting after us. Because that is not right in the face of God. Amen. Okay, Pastor, you just mentioned that we have to, we don't have to adorn ourselves, right? It's it says in the in the second Should, Timothy. should adorn themselves, We yes. should adorn Yes. ourselves. Okay, my question is, what do you mean with adorn? Should we put 10 gold chains on, or should we put a lot of bracelets? What do that mean? No, we need to be, we can dress, yes, dress as beautiful as possible, not revealing any private parts, not revealing your knees, no miniskirt, no spaghetti strings, but dress as decent as possible, dress properly, that you would not tinta, that you would not tease the men out there. But God bless each and every one of us in a special way. We women, we are created in such a beautiful way by God. But we need to use our body to, when we are married with our husbands, not revealing any body parts to other men out there, because then you're tempting them. Okay. You're talking about temptation. What does that mean? Temptation means, okay, we can see something that you want, but as long as you don't yield to it, it is not a sin. So a man can lust after a woman just by looking at her. But as long as he doesn't yield to her, like get actively involved with her, it is not a sin. You can be tempted, but you need to resist the devil and he has to go. I have another question. What advice will you give we as women how we should dress? I, I understand out of what Pastor is sharing with us, you should not be dressed up sexy. I mean, let's say with with Not- something that is very clear or transparent. Transparent, doorzichtig, or yes. Things that can show your body parts. Exactly. So I think every woman should understand what that means. We Yes. are not dumb, we are not stupid, so Exactly. we know. But what advice will you give us as women? Try to buy things that you feel comfortable with, but that you're not revealing too much. You need to hide your body parts, but God bless you with them. Not for you to show off out there so that you can tease and tempt others, but dress appropriately. Bless, dress a way that you are glorifying God, that God is pleased with your way of dressing. So this have to do with your heart also? Indeed, it has. Because as I was growing up, I remember I never liked wearing anything tight. I don't like to reveal my body parts. I do that privately at home, but not on the road. So it has to do with a person's heart, their heart's desire, how they feel comfortable dressing. But we need to impact the world out there. We need to make a difference. We cannot dress the same thing as those that are living in the world. Ok, danki televidentenan, nos tabatin un tremendo palabra awe, cual mi a siña di dje tambe como hende muhe, manera pastor a caba di bisa nos, nos tin cu cuida nos mes, nos tin cu cuida nos curpa, e partenan di nos curpa cu Señor a duna nos, y no tami tentacion e fonan pa hende homber. Kier men di bo curpa ta pa bo casa, segun locual pastor a splica nos, esey nos a comprende cu nos curpa ta na prome lugar di Dios y despues pa nos esposo. Amen, nos tin cu cuida nos mes. Dios bendiciona boso ricamente. Tempo di adorashon. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Práktiko, ekonómiko i konfortabel. Pa bo próksimo bishita na Kòrsou, Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda ku tres tipo di kamber, Standard, Superior i Junior Suites, ku Dutch Caribbean Rate di 150 florin pa kamber pa anochi ku tur impuesto inkluí. Curaçao Plaza su restaurant ta habrí tur dia pa breakfast, lunch i dinner. I mas lat, happy hour di seis or pa shete or. Tur bibida na mitar di prijs. Djabierne, live band te dies or di anochi. I pa bo konferensia òf fiesta, tambe Curaçao Plaza tin sala disponibel. Pa informashon i reservashon, 461 25 00. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Awo ta tempu di duna danki na Dios. O Dios, nos a yega na e momento di duna Bo danki. Señor, mara nos por a pasa den Bo presencia, Dios, tur un dia, Señor, ta duna Bo danki pa tur cos cu Bo ta duna nos, pa duna Bo danki pa tur nos oracionnan contesta, Dios. Y esey nos ke haci riba e dia aki, duna Bo danki, Señor. Danki, Señor, cu nos no ta manera e fariseonan y escribanan cu tawata lihé, Señor, pa huzga, lihé pa condena, Lihé pa tira un piedra, Dios, riba un ser humano. Pero Dios Tata, ku nos por lesa Bo Palabra, nos por skrudiñá nos kurasonnan, nos por skrudiñá nos mente, nos por skrudiñá nos espíritu, Dios, promé, Señor, ku nos ta lihé pa husga. Pero Tata Santu, riba e dia aki, nos ke pidi Bo den e nòmber di Hesus, Señor, ku nos lo wak nos mes promé, Dios, nos lo skrudiñá nos mes, Promé ku nos ke skrudiñá otro, Señor Dios Tata, i nos por rekonosé ku nos tambe ta pekadó, paso Dios bo Palabra ta bisa nos ku nos tur lo kai kòrtiko na bo gloria. I p'esei riba e dia aki, Dios, nos ke ora i pidi bo yuda nos pa nos no kondená, Dios. Yuda nos pa nos no husga. Yuda nos pa nos no ke basha otro ku piedra, Dios. Pero Dios, ku bo grasia, Lo intermedé Dios, lo intercedé, lo presentá na e momento ei ku nos lo ke husga Dios. Den e nòmber di Hesus nos ta duna bo danki ku abo lo kambia tur esaki pa bon, pasobra nos ta stima bo. Nos a kaba di duna Dios danki p'e kambionan grandi ku e lo bai hasi den nos bida. Awor aki, na final di e programa, mi ke invitá bo pa bishitá nos webpage di Facebook pa bo like, I ku tur dia nos tin nos versíkulonan i nos programanan tur dia riba nos Facebook page Tempu di Adorashon. Nos ta invitá bo pa bo join nos riba nos Facebook page. Tambe bo por wak e programanan riba Nuevo Dia News punt info ku tambe diariamente tin e programanan. Nos ta bai duna Dios danki i tende e kantika aki ku Dani Berrios ta bai duna nos, ku ta bai ta un kantika tremendo kaminda ta bisa, E rei a manda yama bo. No ta ken ku ta ta yamando bo, no ta ken ku ta ta batiendo na bo porta di bo kurason, pero ta e Rei di reinan i Señor di señornan. Tin un dia bendishoná. David llamó a Siba y le preguntó, ¿hay alguien en la casa de Saúl que yo pueda ayudar? Recordándome del pacto que hice con mi amigo Jonatán. Quiero hacer misericordia, honrando su amistad. Y Siba le respondió, ah, existe uno, mi señor, que habita en Lodebar, tierra de tristeza y dolor, donde reina la maldad y la miseria es realidad. Es una tierra sin sueños, Señor, lugar de pavor. David pregunta a Siba, háblame más de este hombre. Por favor, ya díganme su nombre. Mi Señor, se llama Mefiboset, mas él no puede andar. Está inválido, Señor, no se puede ni arrastrar. Manda llamar a ese hombre que con él yo quiero hablar. Dile a Mefiboset que el rey lo mandó a llamar. Y mirándole a los ojos le dijo estas palabras: Lo que era tuyo te devolveré, voy a restituir lo que la vida te robó. El último en la casa de Saúl ya no será más aquel a quien nadie le da valor. Vas a vivir en la casa del rey, vas a comer de la mesa del rey, vas a vestir de las ropas del rey, vas a sentarte a hermana. Escucha lo que el rey quiere decirte en esta noche. Estas palabras son para ti. Escucha bien. Lo que era tuyo te devolveré. Voy a restituir lo que la vida te robó. El último en la casa de Saúl ya no será más aquel a que nadie le da valor. Vas a vivir en la casa del rey, vas a comer de la mesa del rey, vas a vestir de la ropa del rey, vas a sentarte al lado del rey. La miseria nunca más conocerás, un adiós a lo de tu vas a Tu vida nunca más será igual. El rey te mandó a llamar. Escucha bien lo que te estoy diciendo en esta noche. El rey te mandó a llamar. Todo lo que el enemigo te robó hoy, el rey te lo devuelve al ciento por uno. Aleluya. El rey te mandó a llamar. Oh, oh, oh. Andy Productions and Promotion a presenta Tempo di Adorashon.